Okay, video iyi ikhala one take. Ndikupanga video iyi chifukwa choti pa TikTok, pa Facebook, komanso ndikayika video ma comment amakhala ambiri mbiri pamene popo anthu amakhala kundifunsa ati kodi Morton Baghaya ati unali mnzake wa Robert Chasowa. Ne ukapanga Google Robert Chasowa pa Google, anthu ambiri akulemba kuti anali activist, anali human rights activist, anali political activist. Ndiye papita nthawi, it's been years since zinthu zinachitika. Robert Chasowa anapezeka atafa papole, anamenyedwa katatu mutumu, kuswa mutu, and there was bleeding in his brain. Anatuluka magazi brain ndikumwalira. Anachosa pa campus, kumpitisa kunja, kukamenya ndikumbweresanso pa campus. Apolisi ndikunama kuti chani, wachita kuzipha. Zinazo tikamba kwinako. I'll get to that. Koma tiyeni tipange kaye, how to say, rectify ma whew, this is hard, this is hard. Robert Chasowa anali munthu amene munganene kuti anali chigawenga. Robert Chasowa anali munthu amene munganene kuti was a thug. Number one, Robert Chasowa anali age mate wa ineyo. In fact, he was born mina 10 days after me. He was younger than me. Anabadwa pa 20 March. Robert Chasowa anali wa Seventh Day. Robert Chasowa anali munthu woti anali wazatchalichi kwambiri. Okay, nde keep that in mind, zikhala useful kusogolo. Akuti Robert Chasowa, kudachitika ma demonstrations aja 20 July kale kale, nthawi ya Bingu. Bingu atawawasa nthawi imene ndi zero budget chani. Akuti iwo anakumana ndi anzawo ena ake atatu ndikukhala pansi kunena kuti, ma guys, ma demonstrations iwo awononga katundu wa dziko, nde ifeyo monga achinyamata, let's stop this. Kuti tithese zimene zikuchitika ndi ma demos, tigwire ntchito ndi apolisi. Muyambire tikuona pamene kuti this is getting suspicious. Ndeti anapita kwa apolisi ndikukapasa plan yawo, kunena kuti ife ndi achinyamata zatikhudza kwambiri, ndeti kuti ndi plan yakuti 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 yakuti. Oh, apolisi, imagine munthu mkulu wa polisi ya ku Southern Region, kuchichili, ndikumva plan icho, ndikuyimbira a Inspector General Mukhito. Nthawi imene a Mukhito kumva movie icho, ah, inenso ndayikonda movie ili, tabweseni kuno kwa anyamata amene anayendesedwa pa galimoto ndi big wa polisi kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe, kupita ku deni ya Inspector General ndikukayala plan yake. Pa akuti a Inspector General atamva plan iji, anapasa aliyense 50,000, 50,000, 50,000, kaya ndi chaniso zina. Ndikuwakuza kuti ndizakupasa 10 million izizi zikatheka, ati mukapanga prevent ma demonstration. Ma guys aja anatenga dollars zija kubwera ku Blantyre, then kulandiranso ndalama zina 300,000, ukapanga rent nyumba mkolokosa kandi muchitawira, ati ka office kawo anapangiranso rent ku Countrywide, anapangiranso hire la galimoto ka Suzuki Jimny wapasi. Mwana wa skulu kugwira ntchito ndi apolisi, kuyankhula directly ndi ndani? The Inspector General. Kuyankhula directly ndi mkulu wa polisi wa ku Southern Region, atiza kuyankhula directly ndi achina ndani? Achina Peter Mutharika. Zili muchani? Mu commission of inquiry ya Robert Chasowa, mukaone muli ma call records mmene momo khwi. The plan yawo inali yoti chani? Akuti amafuna apange convince ana ammakoleji kuti alepherese zionesero, amafuna ayankhule ndi ma civil society leaders kuti aleke zionesero. Okay, ndi pamene no pakubwera Morton Baghaya. Ineyo ndili papole. Aliyense munthu ukapita ku school, makamaka anthu amene timapanga za arts, timayamba ndale, koma ndale zake sizimakhala zoti ine ndi wa DPP. Timati leftist politics, kusapota ma causes ena ake, anthu osauka, chani chani chani. Ndeife timapanganso ndale nthawi imene chayi. Achina Bingu atawawasa, we have to demonstrate. Sizoti kaya unali wa opposition, koma umangofunika ukakhala pa unyamata wako uzipangako zinazi, you get yourself involved, okay? Ine ndimagwira ntchito ndi ma civil society organization, ma flyers. In fact, mademo aja tikupita mBlantyre uja ali anthu ambirimbiri akuopa pole ija inanyamuka kulowa mBlantyre ku mademo. Ife tinali on the forefront, osaopa. Timapita ku maofesi achina Rafik Hajati kuchichiri kuja, kapanga nawo chani, kapanga nawo what the hell? 哎，你好，我在家。你说我们为什么？你和谁？啊，那在哪个地方？你发位置？什么？你发位置，你发位置。谢谢。Sorry, was in call. Then nina kuti ni one take, ni one take. Okay, where was I? Ndi ife timagwira ntchito ndi my CSOs. Eh? Ineyo, not even once have I been contacted by achina Robert Chasowa amene amanena kuti they will convince ana school kuti atani, asamapange mademo. Koma kuti according to report, ali Robert Chasowa anapeza anthu 10 papole ndikuwauza kuti ndizakupasa 2 million inuyo, Izizi zikatheka. Ndi pamene muziziwa ano zoti kodi anali activist kapena regime thug. According to IG, akuti Robert Chasowa amayimbayimba mafoni kufuna ndalama kuchokera kwa Inspector General. Anthu ena ajaso akamapanga ma meeting amafuna ndalama kwa ma big awawo. Zinali zodabwisa kwambiri kuti chimachitika ndi chani? Ndi kumene nkhani ina yamba nokusokonekera. Akuti a Inspector General kachani akupolisi ataona kuti magaya wawo akungofuna chani, kumade ndalama, they just greedy, chilichonse basi akufuna payment, anagwirizana kuti akakumane pa special place. Atama akakumana ku Chichiri Shopping Mall, then mkulu wa polisi big kuyendesa pagalimoto kulowa mchire kwa Njere Govea ku Blantyre. Imagine aze kukakumana ndi apolisi, mkulu wa polisi ku Anjero Govea, ndikukawuza kuti plan ija basi, We are no longer doing this. Ndalama za rent kaya mutani, kaya galimoto mukabweze, ma zinthu zija ndikusokonekera pati pamene paja. Ndiyeno ndikumeneno kunayamba kuwawasa zinthu. Atasemphana zichewa ukoko, Ndi pameneno amayambano akuti a Robert Chasowa ndi anzawo kumatulusa tima pamphlet todisa boma, todisa DPP. Koma Robert Chasowa kuyambira kalekale was in it for the money, Robert Chasowa akanaziwa zoti dziko limene linawawasira, sakanagwira ntchito ndi apolisi, sakanalandira ndalama ngati zimenezozo monga munthu wa chalichi, Ndiye image iyi imene ali nayo anthu yoti Robert Chasowa anali political activist ndiyo nama, Ndiye adasemphana zichewa, kaya kunali ma extortion plan, amafuna 10 million ija, Ati kumayimbira foni kumavutisa IG, IG ndikumapanga refer kuti ayimbire na Rodney Jose amene anali mkulu wa polisi kuchani, ku Blantyre. Ndi imagine kumalimbana ndi mabig ngati amene a polisi, Galimoto ija so imene anapangira hire osakabwezi, ndende pamene zinapanga involve apolisi. Ndi apolisi mwayike apa, Corrupt, anthu owopsa kwambiri, They were willing to do anything kuti mademo aja atani, alepherese. Muziwe zokuti nthawi imeneyoyo ineyo ndi anthu ena apapole oti timapanga nawo machani, mademowa. Timaona ngati kuti pole timayenda ngati nsomba, ndife amosi. Munali anthu a DPP nawo amapita kuchani? Kumademo. Muna anthu amapita kumademo because of dziko, sizoti kunali kudana ndi chipani, koma osadziwa zoti pamene pajapa pa college pali anzathu ena anali akulandira ndalama, anzathu ena anali atayikidwa maofesi, anzathu ena anali atapasidwa ndalama, anzathu ena anali akuyimbirana mafoni ndi achina Peter Mutharika, ndi achina ndani, ndi achina Mukhito, ndi achina Jose. Anthu mabig apolisi kumapita ku nyumba kwa Inspector General akanati afune, ndikunena kuti let's silence amene akuthamanga ndi izizi za mademo pa campus, ndi tinali ifeyo. Akanangoti ife osadziwa amwene, ife osadziwa. Ndi Chasowa uja anali munthu owopsa kwambiri kwa munthu amene akuziwa mmene zimayendera izizi za ma snitches. Iweyo kumangoona ngati kuti tonse tili pa gay ana school, osadziwa zoti anzathu akutulutsa info pa campus paja pitisa kunja, Ndikuti akumenya maripoti, anthu akuyenda bwanji. Ndikuti pamene timagonaso ifeyo amapaziwa, Timagawa ma flyers, zimene zozo amatiziwa kaya amatiyang'ana bwanji. Ndipo akanafuna apolisiwo ndi a DPP kuti phane awa, tikanakhala ndani ifeyo? Okay, zimenezo zisiyena apolisi amene. Ndi kunalinso a DPP. A DPP nthawi imeneyo anali anthu owopsa kwambiri. Ati kunali ma meeting, zimene zizi zili mu report, Commission of Inquiry, link yake ndiyika mu description, mukawerenge nokha. Imawerengedwa ngati novel amwene, drama, high drama. Kunali ma meeting a DPP kumene kunamvedwa zinthu zoti Chasowa uja, we should silence him, Nthawi imeneyo Chasowa ndikuti kaya kumenya tima extension plan, amalemba tima pamphlet ndikunena kuti ndigawa izi, ndigawa izi, ndiulula, ndiulula, ndiulula. Ndi anthu aja kumayimbira apolisi a DPP, kumayimbira apolisi kuti Chasowa is a problem, Chasowa is a problem, akufuna aulule zamkati mwa magulu athumu. Then a DPP omwe achaso ndikunena kuti chani, kunamvekanso kumene kuja kuti uwona zimene anaona Chasowa, kutanthauza kuti anthu amene anapha Chasowa ndi kagwirizano kamene kaka, Apolisi ndi ndani? Ndi a DPP. Mabika amene oh, yeah. They knew each other, amaziwana kuti tipange bwanji zinthuzi. Apolisi kumamva za a DPP basi, a DPP kumayankhula za Chasowa pamene paja, ndi anayamba kumusaka mfana uja, apolisi ndi a DPP omwe. Ndi aChasowano ndi kumapanga mantha. Ndi pamene no Chasowa anabwera ku room kwa ifeyo atanyamula ka pamphlet kena kong'ambika ng'ambika, akundifuna ineyo chifukwa cha zaku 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 zaku, taona na. That was the last time ine ntaona ndani, nditakumana ndi atacho. Ndi atawo kuti timaziwana monga pa campus amamenya mpira Pole FC. Ndi ife tikukakhala trip, mafuna uvenche mu basi mujene, mango ine uziwane ndi magayi ngati amene wowe, Ndiye titagona siku lina, nangova pa room paine a VK, "Bright, ukukutu Chasowa amudiwisi." Ndi ineyo pa campus paja ndinali basi mfana wa journalism, mazi nanyamula kamera ine yese wautali pita kumene kujako ase. Ndengati mukuziwa zoti pali picture ya Robert Chasowa imene munayiona inuyo atamwalira, najambula ndine, najambula picture ija pa. Ndiponso kujambula picture ije kunali ngati mwayi, chifukwa choti ma authorities kunabwera anthu msangasanga kudzatenga maliro aja asanapange investigate, and apolisi kuthamanga kutulusa chani? Press release. Ati press release imene was authorized by the IG himself, kunena kuti tulusani, ndikunena kuti amapanga plan yozipha. Ndi mmene zikuonekeramo khangati anadumpha kuchokera pamwamba pena pake pa Pole building. Ineyo imene napita kukamuona, malaya was clean, panalibe kuti munthu wachoka chani, koma his scar inali itang'ambika ndipo matuluka magazi ochepa kwambiri. Panalibenso zoti panali magazi bwe, iyayi, kunalibe zoti munthu wadumpha. And pamene popa kuti mpakana panopa sakuziwa zoti panali mlonda wake wakuti pamene pajapa always pamakhala mlonda, koma mpakana panopa sizikuziwika mlonda. Inalinso kampani ya ndani, ya eni yake wa DPP. Zina zake zomangolowerana chonchi kudera kuti apole Amwene, zinali zina zaketu. Ndiye pakana panopa zili kumenekoko. Ndi ife amene titaona kuti munthu waphedwa, mangoona ngati kuti basi ndi a DPP, ndi amene akufuna kupanga zimenezozo, chifukwa choti zinali zikuveka. Tinakwiya koopsa kumaliro aChasowa, tinavutana pole, kuseka msewu, kugenda ma tear gas chane, kufuna chitetezo. Inenso ndinali mgulu lothamangathamanga ndi ma guy wo, osaziwa zoti munthu uja nthawi imene chaife tisakuziwa nkanthu, osaziwa zoti munthu amene tinkamudandaula uja. 哎，你好。你出发没有？啊，马上马上出发。你叫到车了没有？啊，我没叫，我在换衣服。你快点叫车嘛。好，好，马上。哎呀呀，akundiyitana wina kuti tikadye ndi lunch. Ndiye ndimafuna ndingoyika pamenepo. Nkhani iyi ndi yayitali, nkhani iyi ndi yayikulu, komano muziwe zoti Robert Chasowa was a thug. Robert Chasowa was an extortionate. Robert Chasowa was not a good Christian. Robert Chasowa worked with the police. Robert Chasowa was a snitch. Ndipo inuyo moyo mwanu, I hope kuti you don't have a Robert Chasowa following you around secretly, kumalandira ndalama, kumagwira ntchito ndi regime, kumagwira ntchito ndi apolisi, anthu ena ake owopsa kuti think of a nightmare scenario, ndi imeneyoyo. Ndiye ineyo I just wanted to put that out there, kunena kuti Robert Chasowa sanali political activist, Robert Chasowa sanali kaya human rights chanchani. Yeah, Robert Chasowa anaona mpata ndi anzakewo kugwira ntchito ndi anthu ena ake owopsa kwambiri itu, owopsa kwambiri, kunena kuti tipange ndalama over izizi, ndikumafuna ma payments, ndikumafuna machani, pakana munthu amene kupita ku nyumba kwa IG. How do you do that? Ndiye the records are now clear. Kuyambira leroli, inuyo anthu amene mwina simumayimvesa popo nkhani iyi, anthu amene mumaona ngati kuti kaya ifeyo tinali anza timagwira ntchito limodzi, ayi, ife timagwira ntchito ndi achina Kasungula, achina Rafik Hajati, achina VK. Ife tinali anthu apole, ma concerned students oti kupita ku msewu chifukwa choti situation pa ground sinali bo, Osadziwa zoti anzathu amafuna apeze profit. Ndiye it is what it is. And kuyambira leroli, I hope the records are cleared. Mupite mukawerenge chani, commission of inquiry ya Robert Chasowa, mukaona kuti he was a really dangerous person amene anamwalira chifukwa cha greed, kufuna kupanga extort ma politicians, kufuna kugwira ntchito ndi anthu ena ake kuti they have got ma special tools mu arsenal mwawo. Ndi anthu akumene koko amene anapha Chasowa, they are still out there. Ena ali mundale, ena kuyimira maudindo, ena ali mboma, ena ndi mameya, ena ndi chani kale uko, Zangolowerana chonchi. Ena ali ku UTM, ena ali ma executive chencheni, Anthu oopsa oopsa, they are out there willing to kill for an idea, willing to kill for ndalama, willing to kill to preserve power, Ndiye ifeyo monga anthu amene tapanga student politics, Tikungokuwuzani kuti ifeyo politics ya ifeyo timapanga zoti sikuvala makaka a UDF iyayi, komano umaziwa leftist politics timayamba chonchi, kupanga ka politics pang'ono, kupanga ma demo. You should be involved monga mwana wa school uli ku college chani, koma zinazi, that was pure greed. Ndiye ndi zimene zinapha bambo Robert Chasowa, amene anali snitch wa boma, amene anali snitch wa polisi, amene anali snitch wa. Anthu a DPP until itafika nthawi yoti asemphana Chichewa kunkhani ya ndalama. So this was about money, this was about extortion, this was about personal gain, this was about personal aggrandizement, okay? Ndiye this is it, the records are officially clear. Chasowa was a regime thug. This was akundidikira to. Cheers.